bakubur aja tuh jaka kawa sunat nang ada urang solehnya. Jadi mun kita baulah komplek pakuburan di bawah ya enang pinapa ibadat tuh kayaknya anulah mun kadamun menyuruh pian mati capat kadapang. Cuma mun pian habis umur hakun lah kayaknya di pakuburan nang kami siapa kantah. Nah ulun bebariakan pian berdua bertiga kada apa berempat kada apa. Mun urangnya pak ibadat sunat kayak itu caranya. Kenapa? Karena ada berkah dan syafaat sidin. Jangan dikubur orang nang pinawanga benar, jangan. Kalau tak umpat tak ganggu. Nyejar di alam kubur itu kan kayak di dunia ini kayaknya. Dan kitab apa tuh lah ada keterangannya tak. Nah, mun nang sakumplek makanya baulah kuburan tuh sunat sakumplikan sakaluargaan. Apabila kada bisian umpat di pulau nusian banyak itu bakubur. Jangan menyaurangan di hutan nah pulang diandak. Kada ada kalabihannya itu. Urang mun kada basi kompleks sakaluargaan umpat di tengah orang banyak aja. Kada buara urang jarah enak seorang tak umpat dapat pahalanya, dapat keuntungan, dapat doanya. Adapun orang nang sakaluargaan tadi, nang kayak kita di dunia nih kan sakaluargaan kalau nyaman tak kumpul segeretan. Jadi bagus orang baulah komplek keluarga itu. Apalagi tadi di situ ada indungnya, nah atau orang nang soleh di situ sebagai jalan kita untuk mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kuburan ini penting juga. Ini kadang-kadang banyak besi tanah kuburan kada besi ya. Bingung jadi nang lain digantung gitu muar orang kada sama sekali kada perhatian pak kuburan kurang aturannya rapi nang bagus tuh apalagi menang awak pina banyak garing mudah aturannya rapi apa guru sakumpul tah rapi samuan sudah nisannya ada besi menukar bedahulu sih dia nisannya ada kemudian kain kapan nih lengkap, kemudian hadiah-hadiah pulang rapi, agan nang memandii, agan nang bahilah, agan nang apa panabukan kubur rapi. Jadi orang sesadi membagi aja lagi. Kada nang abut lagi tuh. Ada ini mati saja minta kuburakan malam itu juga kemana mencari kapan orang? Emang mau kalambut ya terpaksa dipuntalakan orang. Apalagi nang kita tuh tahu jelas kehalalan harta sunat untuk kain kapan kita dapat duit nang nyata kehalalannya tak itu sunat tukarakan kain kapan untuk kematian kita. Nah hanya rejaka ibarat anu tuh hendak nang dibawa ibadat atau hendak nang kayak orang umrah tuh dibawa itu sebagai saksi kita melakukan kebaikan. Apa guru rapi sih? Guru-guru di Martapura itu rapi-rapi sebagai contoh kita. Almarhum guru Rasad itu rapi, amplopnya macam-macam. Ini termasuk nang hari ini tadi meninggal, malam tadi meninggal, semasa malam meninggal. Hari ini makanya kita tadi ke Martapura dahulu. Tuan Guru Haji Abdul Muin Minantu Sidin tadi berkisah lawan kita kasih itu tadi semua. Rapi sih di sini. Kapannya ada, tanah sudah dipadahkan. Nah, tahun tanggal lahir tin dicatat di situ. Jadi bahilahnya mah. Ini tahun hendak bahilah. Umuran siapa jar da kai kamne? Oh, udah tahu jangan cucu. Nah, tanggal lahir kada tahu kayak apa bahilah ngaliban orang mikirakan di anu makan katia putungan tuha, dituhaakan katia pahandakan. Nah, ada di orang mau meninggal Johor dikuburkan sih dia. Oh itu bapala orang tuh hidup. Nah jadi bapala umur tuha 90 lebih, ibadahnya hebat, ilmunya hebat, waraknya luar biasa. Waraknya artinya kada mau nang hendak nang bahi-bahibat itu nang kada mau. Sederhana orang. Habis umur sih dia. Tapi untung nang itu meninggal.
Kenapa jadi untung? Umur panjang, ibadah banyak, ilmu hebat, murid banyak pula. Sugih benar. Jaka kawa itu kita nih, umur panjang, kebaikan banyak. Itu nang bagus. Semakin banyak amal, semakin sugih di akhirat. Karena kekayaan di akhirat itu Tuhan memberi kebanyakannya terhitung dengan sebab amal. Jadi beda tak? Ranjang nang ini lawan ranjang nang ini lain. Tergantung amalnya di dunia. Kada kawan nu karjati, mun duit tapi ada. Paksa nang aalgaan aja tak, kada nang bubujuran tak ada. Nah, matinya aja guru sakumpul, urang beriman itu, yusirin, urang beriman, urang Islam, insya Allah masuk surga aja. Cuma cari pulang hagan mah isi surganya, ya dengan amalan. Dengan amalan. Berarti pabilanya kada tapi beramal, kada tapi berharta lah. Berharta aja, cuma ya sesuai standar aja. Mun hendak malabihi menyamane, ya nang banyak di amal kita nih. Itu guru bari kita pada. Babida makanan aja ginang nang kada tapi baduit, nukar anggur tapaksa nang bigi saing banyakan itu. Nang masam pulang. Asal barang aja, asal mimiripannya aja tak. Anggur juga ngarannya, cuma duitnya kada tapi ada, paksa nang itu. Mun urang duit banyak, lain kada sing bigian anggurnya manis pula. Ayo orang kawin juga 3,5 aja berduit ada. Jangan pina sirit-sirit nang umur 17-18. Nah, jadi ada ukuran amal orang di dalam akhirat itu dilihat dari kenikmatan orang di akhirat. Di surga adalah diberi Allah sesuai standar hasil ibadahnya di situ. Kayak apa itu jar? Jadi kayak itu, hanya Tuhan menghendaki kayak itu. Jadi kada sama. Makanya surga tuh kan berapa macam tuh? 8 tingkatan, tapi pulang setingkatan tuh banyak pulang macamnya. Sama kita tingkatan surganya di situ. Jaka kayak kampung nih. Kamu orang mana aja? Mun kita misalnya di Jakarta, orang Banjar aja. Biar orang Hatungon tetap Banjar sampai sana. Ngalah? Karena wilayah kalau tahu. Nah, surga itu ada 8. Firdaus itu macam-macam kelasnya pulang. Walaupun baik-baik, tiba-tiba, tapi ada kelasnya juga pulang. Tergantung amal dan kebaikan. Kita kada wali, cuma dikumpulkan dengan orang wali, digabungan orang wali. Wali di mana? Di Jannatul Firdaus. Kita di Firdaus juga, cuma Firdaus kita kada sehebat Firdausnya itu. Ada sama. Makanya kayak apa aja pak ibadahnya, kita ini menyasal berataan. Oh, sekalinya kawan hebat lagi nah gak baca pada seorang babulik kada kawa lagi di akhirat, kada kawa babulik lagi. Mun di dalam dunia kawa, oh supan kalah pada di kawan kawa behimat pula. Mun di akhirat itu pak sudah. Makanya menyesal karena di atas ada lagi nang di atas pada itu. Jadi masuk surga tuh bersyukur juga, alhamdulillah juga sudah. Cuma ada lagi ternyata tingkatan yang hebat-hebat dalam surga itu. Kita nih di Binuang. Nah, Binuang di mana? Masih ada. Walau sakacamatan kita di Binuang. Orang Binuang ya, orang Binuang ya. Tapi di mana kan di Binuang ya? Di situ jangan lain-lain. Kayak itu juga tingkatan-tingkatan orang yang ada dalam surga. Makanya beramal kebaikan tuh jangan merasa puas. Jangan merasa sudah banyak, jangan sudah merasa hebat, karena pasti kita masih kurang aja kalau sudah berada di akhirat. Oh ternyata hebat, rugi aku sekalinya. Makanya anu tuh kawah aja lagi aku. Ya makanya ada kalau dalam Al-Quran tah babaya sudah kita nih kejadian kita kayaknya babaya sudah kita nih lah masuk ke kubur, tahu arti nikmat, tahu arti keuntungan. Bapak ada ya Allah bulik akan nang ulun dahulu satu mat barang ke dunia. Bulik satu mat
menghabiskan harta nang tak tinggal dan hendak mengambil kesempatan beribadat supaya menambahi nikmat yang sudah ada. Tuhan kada mengizini lagi, baik juga kada diizini Tuhan. Jakanya diizini Tuhan jadi hanto, bukahan pulang orang mengganggu pulang. Kada itu panglah, cuma artinya tuh penyesal kena bisa. Makanya orang-orang alim itu orang-orang saleh, inya mati dasar memang kain kapan itu aja lagi sisa. Jadi kada dan disesali lagi. Ini nah duit, ini diatur dulu. Agan bini, agan anak, agan keluarga, agan jadi amal, habis duit. Baju pakaian habis. Jadi wayah mati itu kada dan disesali lagi karena kada ada barangnya lagi juga. Namanya nyasar itu kan nang barang masih kawa tapi kada menggawi itu kalah. Ada ini barang nang kada kawa lalu sesalan di kubur itu luar biasa karena kesempatan masih ada tapi seorang kada menggunakan lalu sesalannya itu luar biasa. Makanya supaya jangan terlalu banyak penyesalan, makanya nang ada barang nah akan datang nih barang kita bagusakan cara hidup kita dengan cara nang baik, kemudian apa na ada yang kita manfaatkan dalam kebaikan. Nang bahari itu gin banyak udah disesali. Cuma Allah Ta'ala ini pengasih penyayang nih tuh nah. Mun hakun kita bertaubat nang kaya kita kada bakal salah bahari. Cuma kitanya aja pulang hakuna kada. Sanyaman itu kita nih sudah. Sanyaman itu beberapa puluh tahun menggawi dosa, beberapa puluh tahun menggawi kesalahan. Maka bayi kita asal bujur-bujur minta ampun, bertaubat, kada menggawi lagi, bahkan misalnya kita berhikmat menggawi nang bagus karena menyesali bare, maka dimaafin nang bahari. Kalau nyaman benar. Kita tuh misalnya berhutang wadah orang 200 juta hutang lawan orang. Kita datang lawan orang. Aku nak kira-kira kada kawam bayar ini. Aku minta maaf benar lah, minta ridha benar lah, minta halal benar. Ada kawa. Cuma aku indah lagi bang berhutang kalau hikam ini. Cuma nang dahulu kada hendak lagi membayar apa? Kada kawa lagi membayar. Nah akan datang kada hendak lagi. Oh kada apa-apa, jangan mau hutangi. Kada masalah, di warpu maafinya itu baik kada orang tua. Itu hebat kalau baik kalau sifat Allah Ta'ala apabila sudah hakun berubah si hamba tadi menjadi baik dan bertaubat nang sudah terdahulu maka kada diperhitungkan lagi nang bahari. Itu nang pemurahnya, itu nang pemaafnya, pengampunnya tah. Jangan salah arti lah. Nah ini Ujar Habib Abdullah Haddad banyak nang salah arti. Ujar Habib Abdullah Haddad banyak orang nang bahari melakukan kesalahan tapi kada minta ampun, kada minta maaf, kada bertaubat kepada Allah, maka tetap masih diperhitungkan. Hanya 5 tahun bertaubat. Hanya 5 tahun bertaubat. Umpat mengaji kayak orang, umpat berbuat baik hanya 5 tahun. Umur 60 berapa nang salahnya tah? Nah, tapi hakun bujur-bujur bertaubat. Hakun bujur-bujur minta ampun, hakun bujur-bujur menyesal, kada manggawi lagi najat, maka dimaafi Tuhan. Nang banyak asal bujur-bujur bertaubat. Nah, mun kayak ini Pak 5 tahun hanya 40 tahun menggawi nang kada kakaruan hidup nih, maksiat macam-macam digawi terus. Wayah ini umpat bayi ibadat tapi kada disesali nang bare tetap kada dimaafi Tuhan. Nah, jadi taubat istighfar penyesalan itu penting benar. Nah, di sini Ujar Habib Abdullah Haddad manusia banyak tertipu. Dikira ngaran Tuhan pemaaf tadi kada usah minta maaf lagi nang bahari, ya aja udah. Oh, kada kawa, harus syarat minta maaf juga. Nah, ini banyak kadang-kadang jadi Habib Abdullah Haddad kan orang wali dalam kitab risalah apa tuh ngarannya di dalam kitab Nasaihud Diniyah sini nerangkan. Jadi kita nang bakas nang gawian kada kakaruan tetap ada sisihakan waktu tuh untuk istighfar, minta ampun, sambil diingatakan masalahnya tadi, sambil diingatakan kejahatannya, kesalahannya nang kada baiknya, sambil diingatakan, sambil minta ampun, sambil istighfar, sambil bertaubat. Ya di sini banyak mantangan sudah bertaubat
bagus saja kelakuannya sudah taubat kan ampih manggawe nang baik digawe tapi nang ada hulu kada diusahai minta ampunnya dengan istighfar nang banyaknya dengan penyesalannya masih tersisa berarti dosa. Jadi jahib Abdul Haddad Allah mamaapi maha pangampun maha pemaaf bagi orang nang bertaubat mun inya kada bertaubat Tuhan kada mamaapi. Makanya gini kalimatnya kayak itu Allah innaka antal ghafurur rahim. Makanya di dalam doa yang kita disuruh oleh guru Bangil menyuruh kepada guru Seman kepada guru Sakompol Allahumma rzuqna taubah wal maghfirah. Allahumma rzuqna taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah. Nah, wal istiqamah wa husnul khatimah. 6 Allah mardukna taubah wal maghfirah. Bertaubat dahulu lalu diampuni Tuhan. Wa taufiq wal hidayah diberi Tuhan kehendak dan ditulungi Tuhan kau menggawe. Kemudian wal istiqamah nang baik-baik tadi taubatnya nang diterima, kebaikannya nang dikehendaki dan diberi itu diminta supaya istiqamah putingnya sampaikan kepada husnul khatimah. Nah ini banyak kadang-kadang manusia nang kada mengingatakan dosa atau mantangan wahini sudah insaf nang wahini aja dihadapi ibadahnya nang bahari kada diingatakan lagi orang nang bahari tetap diingatakan untuk bertaubatnya untuk modal minta ampunnya untuk modal istighfarnya penting. Nah jadi Nabi kita tadi berberkat lah bila ada sekeliling tadi makanya itu orang nang bejasa kada terasa maka Mbah Nu kita nang parak nih bilang kata ibu mau untungakan orang mau untungakan diam tuh di parak kubur orang nambah karamat ini kada menyebut di mana-mana apa kebanyakannya ada kayak itu kada banyak ada maniat orang jarah aja lawan menjuali orang nang jarah ini kan di sejarah. Nah padahal ini banyaknya dapat keuntungan dari nang diziarahe berdagang payo kemudian kebaikan tadi bertambah banyaknya tapi ini kada. Nah di situ pulang ujiannya orang kada syukur bisa kada jadi diberi Tuhan nikmat. Mestinya bahirang seorang berhikmat kada syukurnya lawan Allah. Jadi adanya nang makanya kita penting benar memperhatikan ada pesantren kan para kita ada masjid ya ada langgar ada tuan guru kah perhatikan itu kebaikan nang kada terasa kita sebab itu. Jadi Nabi kita dari masjid ke masjid tadi kemudian Nabi kita dijalankan guru apa kan nang membawa itu tadi nang Jibril dan Mikail. Nah Nabi kan disampaikan singgah di Tursina, singgah di Syajaratul Musa, singgah di mana-mana tempat nang bakas ada tempat nang berberkah, bakas ada orang-orang soleh, para nabi, para rasul. Berarti itu ada keuntungan mun Tuhan menyuruh Nabi. Kita hajagin lah besi anak tah mun nak jari kamu jalan bang situ di tengah timukan tuh berjalan bulang bulik tuh 7 kali hagan apa aja anak ada apa aja aku nyuruh beneran ini kada waras bisa nak kuitan kada ada manfaatnya. Apabila kuitan menyuruh berarti ada manfaat bagi anak apalagi Allah terhadap kekasihnya Rasulullah. Jadi jangan dipadahkan salah, jangan dipadahkan kada syirik, orang nang katuju mendatangi tempat-tempat orang nang mulia itu. Karena mengikuti caranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bahari jet kan tahulah bahari. Ini nak rumah tuan guru si Ano. Nah, beberkah rumah ini. Singgahi berdoa kita lawan Tuhan. Siapa ditiru Rasulullah. Apa rahasianya? Ada tahu. Pokoknya hibat. Pokoknya kenapa jadi wani memadakan hibat? Nabi menyuruh Tuhan menyuruh Nabi, nang dikasihnya disuruhnya nang ini caranya. Berarti hibat. Tiru nang itu.
orang-orang saleh pulang. Nabi kan disuruh singgah dengan nabi-nabi. Nya jurang orang saleh itu memang samuan tuh saleh ngarannya. Cuma apabila hibat kesalihannya bisa bapangkat wali. Nah, kata. Cuma pada dasarnya saleh. Jaka kita nih lalakian dasar kita ini apa ngarannya utuh. Ya kalah. Nah, kena ada pulang nang kelebihan masing-masing, gancang makan kata lalu utuh gancang, nah bisa juga. Apabila pina banyak pacar utuh bunga sejar, nah pada dasarnya bila lelaki utuh. Cuma apabila ada kelebihan yang dilebihkan Tuhan, ada nama khususnya. Nah kayak itu juga setiap orang yang beriman kepada Allah, beriman apa yang datang dari Allah, kemudian lagi orangnya taat kepada Allah, itu ngarannya soleh. Apabila kesalehannya hebat, bisa ada makamnya, apa kemuliaannya, namanya pangkatnya itu wali kan, misalnya wali macam-macam, pulang ada wali ini, wali ini. Jadi Nabi pang ada kau lagi dengan wali, ya sudah. Termasuk para nabi, para rasul itu soleh juga. Karena sidin kan Pak Asian jualan Tuhan. Nah, jadi kita melihat contoh Rasulullah tadi Isra Mi'raj dalam perjalanan Nabi kita disuruh singgah kepada para nabi-nabi. Nah, kita pun biasakan jaka kawa silaturahim, ziarah lawan orang-orang saleh. Apa manfaatnya? Kada tahu juga. Pokoknya menuruti Nabi, nah kayak ini dijalankan Tuhan habis. Ini bagus kayak itu, nang kada tahu apa-apa toh, tapi dasarnya mengikuti Rasulullah nang dijalankan Allah. Itu nang kayak itu bagus. Jadi hati itu bujur-bujur ikhlas. Bujur-bujur ikhlas. Karena maasi lawan Allah aja, karena mutabaah lawan Nabi aja. Coba mau dikisahkan sedikit. Apa rahasianya jadi kayak itu? Ada apa jar supaya para jakian bajur macam-macam hayalan. Belajar mahayal supaya makin berancak, supaya rezeki makin banyak, makin berancak supaya kakak hendak makin banyak kabul. Nah, nang bagus tuh kayak itu aja. Kenapa jadi sembahyang? Kenapa jadi sembahyang? Kenapa jadi puasa? Kenapa jadi bersedekah? Kenapa jadi mengaji? Kenapa jadi berbuat baik lawan orang? Ada tahu Allah menyuruh, Nabi menyuruh, dan sidin praktika. Empat ya aku kayak itu. Bagus kayak itu. Nah, ada tahu urusannya itu fadilat apa kada tahu juga. Mungkin ada kira-kira fadilatnya ada aja nyata udah kelebihannya. Fadilat itu nyata ada nyata bagus tuh. Cuma aku kada tahu itu. Pokoknya aku dasarnya keyakinan kehendakku, keinginanku, tujuanku adalah melaksanakan apa-apa nang digawi Nabi sesuai perintah Allah, dan Allah menggawiakan lawan Nabi kayak itu. Lalu aku mau umpati kayak itu. Nabi jadi Jibril tahulah nang kusuruh singgah tadi tempatnya tahulah. Jadi mana tahu? Han contohnya ada tahu apa tadi yang sembahyang ada tahu? Agan apa? Ada tahu? Nah kayak itu kita bambang. Apa aja amalan tujuannya karena melaksanakan perintah Allah dan mutabaah kepada Rasulullah. Habis. Menyempurnakan syahadat saja tak kan syahadat itu kepada Allah dan kepada Rasulullah. Nah, sebagaimana perjalanan Isra Mi'rajnya Rasulullah SAW. Jadi kita menggawi nang baik-baik, datang ke tempat nang baik-baik, kemudian datang kepada orang-orang baik, ilmu kita kaji, semua nang baik tadi apa tujuannya? Melaksanakan perintah Allah, menuruti atau mutabaah kepada Rasulullah. Habis sudah. Masalah fadilat ada, cuma kita kadang perlu mengetahui itu nang supaya membulatakan lawan Tuhan lawan Nabi aja hati. Karena apabila sudah nang diunting Tuhan lawan Nabi itu nyata aja dapat fadilat macam-macam itu. Tapi mun tak unting fadilat belum tentu lagi dapat nang dekat lawan Allah lawan Nabi itu. Urang tahlah misalnya katujuh makan mangga. Nah, asa kapingin makan mangga jaka urangnya ditukari. Nah, mun tukari urangnya berarti mangga taumpat kada? Taumpat. Mun tukari mangganya aja bang, orangnya taumpat lah. Ada. Inya tak itihi nang miliknya aja. Coba na ampun milik aja.
nah dapat semua. Jadi di Mekah itu. Nah, jadi kita itulah jaka ibarat itu kita ambil daripada pelajaran Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu jurang itu ilmu, sebenarnya ilmu perjalanan kita untuk dekat kepada Allah. Jadi mau dijelaskan satu-satu itu bukan hanya kisah sekadar kisah, tapi kisah yang mengandung kebaikan, mengandung jalan untuk kita dekat kepada Allah. Cuma Nabi contohnya, karena kita bawahan Nabi, Pak. Nabi itu kan imam kalau bagi kita. Kita mahauli abah guru sakumpul harapan mudahan dapat syafaat. Apa kelebihan sidin? Oh kita ini banyak banget tahu kelebihan sidin. Kenapa jadi sidin hebat? Ini lihat di perjalanan sidin hidup. Umur 7 tahun halus beda kala. Umur 7 tahun udah ilmu aja dikaji. Amalan sudah di ibadat jalan aja. Ini sarumahan kayak ini. Dalam ayunan aja tak nang belum tahu arti belajar sudah ilmu aja didangarakan di talingan. Nyeni ini sidin tuh uja sidin bahare waktu ma'ayon nang dilaguakan sifat 20 aja. Kada tedangan nang ampar-ampar pisang tuh kada da. Apalagi lagu India tuh kada da. Nang sifat 20 aja. Nyalain apabila ditanamakan itu dirawat pulang bujur-bujur. Kayak kita nih lahir, napar di talingan kanan sunat adzan, bang. Waktu hanya lahir anak kayak itu kalau sunat dikamatkan di sebelah kiri, ya kalah. Nah itu isyarat, itu ditanam, dirawat teh bujur-bujur, ditanam. Kita nih sudah ditanami dengan hubungan kepada Allah dan hubungan kepada manusia, apa kepada Rasulullah. Cuma kadang-kadang merawatnya ada, lalu kada tumbuh kada subur Nah kayak itu juga padahal kita disuruh menanamkan kepada nang hanyar lahir manusia itu dengan hubungan kepada Allah dan hubungan kepada Rasulullah, mestinya dirawat. Anak kita nang itu tadi ditanami, kalau udah dirawat dengan apa cara merawat? Dengan cara merawat supaya terus terhubung dengan Allah dan dengan Rasulullah. Cuma kita tinggal di situ aja. Ya kayak ibaratan tuh mbah ditanam tinggalkan. Berhasil kada berhasil, banyaknya kada berhasil juga ya. Padahal itu disuruh kita merawat dengan ilmu, dengan kebaikan supaya manusia ini terfokus cintanya, perhatiannya cuma kepada Allah dan kepada Rasul. Makanya apa? Menjar hidup di dunia, ini hidup di dunia itu siapa yang matur? Allah Jalla. Nya kada ada istilah marugia kan bila orang tuh dekat lawan Allah, lawan Nabi. Dunia ini milik siapa? Milik Allah. Nang maatur mendatangkan lawan kada mendatangkannya siapa? Allah. Jadi orang nang dekat dengan Allah pasti sudah dapat semua. Jadi kayak itu cara kita beribadah. Jam abah guru sakumpul nih, perjalanan hidup sidin luar biasa sederhananya. Makan sabungkos ba-4 mun ada duit nukar abah sidin nasi. Mun kada duit gadang pisang bae dimakan. Hatta rumah hancur, rumahnya hancur juga. Tapi nyahannya orang alim kalau sabarataan. Orang alim sabarataan nang dihiga rumah ni sini kada nang tahunnya, kayak itu kada. Maka kadang 2-3 hari aja beberapa tahun kayak kada. Kada tahu, maka nang dihiga rumah ni kulah aja. Kemudian berduit. Kenapa jadi kada mahatiakan? Karena orang kada tahu. Kenapa jadi kada tahu? Karena agama menyuruh menyembunyikan musibah, ujian kepada makhluk, tutupi dengan kebaikan. Kada ilmu lah nih. Ada kita nih kadang-kadang ada baiwak aja bilang 2 kampung tahu. Di mana sabarnya? Di mana ridhonya? Ada di orang berjalan itu dah. Kenapa? Nya alim sarumah. Was mun bakisah kalain. Jangan bungkas dimuntong. Dalas bungkas diri tuhot mun dimuntong jangan. Anaknya disuruh bener rahasia. Menanamkan perasaan sabar, ridha, syukur, tawakal kepada Allah. Jadi diurang karena bagus anu tampaannya tuh bagus.
Jadi kita ambil kesimpulan perjalanan hidup Abah Guru semulia itu diberikan Allah memang dari perjalanannya, dasar perjalanan orang mulia dengan ilmu bimbingannya, dengan ibadah bimbingannya, dan cinta kepada orang-orang yang saleh. Itu kehidupan Sidin. Lalu diberi Allah kemuliaan dengan berbagai macam karamat. Karamat yang terhebat diberikan Allah kepada Sidin adalah pertama sewaktu Sidin istiqamah di dalam kebaikan. Kemudian sesudah wafat, karamat Sidin yang terhebat itu apa? Adalah banyaknya berkembangnya ilmu dan ibadah yang disebarkan Sidin menjadi amal kebaikan orang lain, otomatis mengalir terus dapat Sidin. Itu yang paling hebat karamat, yang menguntungkan. Mun karamat misalnya nang kada tapi mau untungakan akhirat tuh kada hebat. Si anu karamat banajar. Apa karamatnya? Apabila berjalan hujan kayak bejar kada mau basah. Itu karamat bagus juga. Cuma mun mati pang apa hasilnya? Kada mau untungakan apa-apa. Wayah itu aja gini ada pahala aja. Mun baya kehujanan kada basah. Itekin menolin cara hejang lan banyu tuh. Ya kalah? Berjalan di atas banyu, itik berjalan di atas banyu juga. Apa sebabnya? Batisnya kada sampai. Dia kan nyenang sampai kan nyoba jelas banyu atau batisnya kada sampai. Jadi itu karamat misalnya nang itu hebat, cuma kada sehebat nang amal ibadat ilmu nang diajarkan nang disebarkan Sidin dipakai orangnya kada sehebat itu. Itu nang paling hebat. Ada kelihatan apa karamat nang ada karamatnya apa nang disampaikan Sidin, misalnya ada orang kayak ada disampaikan Sidin apa nang diajarkan Sidin kebaikan diamalkan orang terus-terusan, itu karamat nama untuk akan karamat lah itu jar ya. Arti karamat itu kan khawariqul adat, bersalahan bagi adat nang biasa. Banyak kayak orang nang kayak itu atau diasi orang, ada ini diasi orangnya tuh karamatnya, maka diasi orang nang baik belajar keuntungan dapat terus. Nah, adapun karamat itu menunjukkan orang itu bujur, menunjukkan orang itu dasar kada salah, menunjukkan orang itu dicintai Allah. Nah, karena dicintai Allah, maka kita mencintai akan orang itu. Karena jalan untuk dicintai Allah, cintailah orang-orang yang dicintai Allah. Jadi mengadakan haul itu adanya salah, bang. Mungkin kita tujuannya untuk itu. Nah, karena Mi'raj sudah dikisahkan, haul sudah dikisahkan sedikit-sedikit, jam-jam 12 sadang mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni dosa-dosa kita, kesalahan kita nang dahulu-dahulu atau nang wayah ini atau nang akan datang. Mudah-mudahan Allah selalu menjadikan kita sebagai hambanya nang soleh solehah, nang baik, dan selalu dikabulkannya hajat-hajat kita, urusan dunia maupun akhirat. Nah, apabila ada kesalahan kekhilafan, mohon ampun dan maaf. Adanallahu wa iyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.